Parlamentu Nasionál liuhusi plenária estraordináriu ne'ebé hala'o iha loron kuarta ne'e, propoin ona orsamentu hamutuk tokon haat, liuhusi orsamentu Parlamentu ba tinan 2025, atu hola kareta foun unidade 65 ba deputadu sira. Sin, ne'e mak ha'u dehan, provizoriamente iha proposta ida-ne'e. Maibé seidauk desizaun finál. Se proposta ne'e ba ajusta hamutuk iha ne'ebá, sei lori mai, orsida sei diskute fali, i ita-boot sira sei akompaña hamutuk, i desizaun finál ne'e oinsá. Proposta ne'e karik, orsamentu hira, ita sei. Ohin ha'u dehan tiha ona, iha 4 milhões ba kareta ne'e. Ne'e sei sosa kareta unidade hira karik? Ita sei haree lai, orsida iha aprovasaun finál ne'e, osan hira. Ida montante ne'e mós bele sa'e, bele tun, ne'ebé ita sei haree. Kuandu iha ona aprovasaun finál, depois ita hatene kareta hira mak ita sosa.